Your management capability. Siege Workshop is now available in the building list. We should manufacture some siege units to help our resource gathering. Jam in manibus meis est Africa. Victoria non ex scuto, sed ex gladio erit. Bellum perficentum est. Victoria non ex scutum, sed ex gladio erit. Victoria non ex scuto, sed ex gladio erit. Thank you.
Hostis etiam preceptor est. Iam in manibus meis est Africa. Hostis etiam preceptor est. Victoria non ex scuto, sed ex gladio evenit.